fight. Vamos lá. Round 1. Fight. Desculpa, mas você vai... Round 1.
Fight. Round three, fight. Perfect. Round four, fight. KO. Final round. Fight. KO. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle. Round one, fight. Round two, fight. KO. Round three, fight. Yeah.
戦いはもっとエレガントなものだ。Get ready for the next battle.任せたね。Vamos lá. Round 1. Fight. Ya! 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 Mo! Round 2. Fight. Yeah. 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 Round 3. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle.Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Ha! Ha! Mor! Ha ha ha! Round 2. Fight. Round 3. Fight.戦いはもっとエレガントな。